Değerli müşterilerimiz, eğer sizin de LG su arıtma sistemli bir buzdolabınız varsa, gördüğünüz gibi LG'de bu buzdolaplarında fabrikadaki şuradaki T parçasının düz olmaması hasebiyle zamanla burası kırılabiliyor. Şöyle göstereyim ben size. Burada kırıldığı zaman bu görüyorsun şu anda L şeklinde parçayla biz bunu döndürdük. Normalde bu parça L parçası olmadan düz kendisinden yuvarlak bir şekilde döndüğü için zamanla kırılma olabiliyor. Bu kırılma olduğu zaman buzdolabına gelen boruyu komple değiştiremeyeceğiniz için sizlere yardımcı olma babından bu videomuzu çekiyoruz. Biz arıtma sistemleriyle meşgulüz. Sayfamıza girip www.iswasafiltr.de adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Arıtma ile alakalı her türlü parça ve filtreyi bizden temin edebilirsiniz. Tabii ki bu videomuzda da size destekçi olma babından buraya hiçbir masraf yapmadan sadece 2-3 euro değerinde bir parçayla bu şekilde yardımcı olmuş oluyoruz. Buradaki parçanın da orijinal şeklinde şu şekilde videoyu ben göstereyim. Evet. Normal Schlossfabinde olmuş oluyor. Aşağı yukarı 40 mm. 40 mm evet, Winkel Fabinde şeklinde buradan bu firmadan temin edebilirsiniz. Veyahut da bize ulaşarak biz de yardımcı olabiliriz. Bu videoyu seyredip size yardımcı olacağımızdan dolayı mutluyuz ve sizlere teşekkür ederiz. Bizlere www.iswasafiltr.de adresinden ulaşabilirsiniz. Hayırlı seyirler dileriz.